Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha nihin chun ah a thar in ka co ṭhan caah Bawipa ka thangṭhat. Cun kumpi kumkhat chung revival program nan timhmi ah thawngṭha chimtu dingin caan na kan pek ruangah pastor vialte cungah siseh, khuakhan laireltu Khrihfa upa le Khrihfabu nan cungah lunglawmnak chim cawk lo ka nei. Cun lawmhnak tawite nolh chap upat peknak bia tawite chim ka duhmi cu nihin ni tiangin hi ICBC Khrihfabu pi a hram thawkka in nihin tiangin hi bantuk dirhmun phan dingin zaanghlei cawi i pumpek in hruaitu rianṭuantu pastor vialte le hruaitu nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Nanmah nin hi bantuk in pumpek in rak i ṭuan hlah sehlaw tuchun ah keimah zong hika hmun ah thawngṭha chimnak thluachuah ka co hnga lo. Bawipa nih nanmah le rianṭuannak cio ah pahrang an pek ning cio in Bawipa caah le miphun caah nan hmang i nan teimakmi cungah Bawipa nih in hmang chin hna seh. Cun a pahnihnak ah a hlei in Sunday school siasiama le cung zongah lawmhnak biachim ka duh. Kan fale kan pum chung caan vialte ah anmah nih sacrifice tuah in an kan zohkhenh piak i Pathian bia an cawn piak i fawi cu fawi bak lai lo timi cheukhat Sunday school siasiama le bang cu nupi nei ri lo va ngei ri lo mi nungak tlangval tete an si hna i experience nei lo nain teimak ngai in hiti tein an pum an i pekmi cungah upat pek a phu bakmi te a si. Siasiama vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin seh law lam in hruai chin hna seh tiah upat peknak hika hmun in chim ka van duh i cun tunai zongah ram le miphun caah tiah rianṭuanmi kan mikhual kan van ti lai ma Pu Zo Tung Hmung le a hawile cung zongah siseh cun Kawlram le Laimi le ram le miphun ca i rianṭuanmi an cung zongah hin upat pe ka duh ngai. A ruang cu Bawipa nih hin pahrang a kan pekmi hi ai dang cio ko. Ram uktu caah siseh, asilole ram vengtu caah ralkap ti ko seh maw, Kawl ralkap ka chimmi si loin hika US ram zong ralkap ummi amah le gift amah le talent tein Bawipa nih a pek dih i rampi pakhat chungah hin uktu, hruaitu, vengtu, himtu hi vialte hi Pathian titmi ah aa telmi si. Anmah le pahrang ngeih ning cio in rianṭuanmi hna an si caah khin upat pek an phu ngai. Le annih cu an hmuhmi gift le an pahrang ning tein ram le miphun caah bia an chim bantukin kei zong nihin ah Pathian nih a kong thawngṭha chim ding tu i gift laksawng a ka pekmi a si caah keimah ka comi laksawng te nan sin zongah kan van i hrawm ve lai timi khi chim ka van duhmi cu a si. Kan fale Sunday school hi pakhat hrawng ah cun rak chuah pah tiah thawng ka theih ruangah khin nazi pahnih chungpi hi cu saupi an hren kho ve lo. Mah caah nazi zoh bu tein si khawh chung tawi fian khawh chung ka van i zuam te lai i mihi minute 30 chung te hi cu zaangfahnak tein ngu lo tein thawngṭha ngaih ding ahcun request nawl kan van in duh ngai. A pam tuk i na rak tuah tawnmi a si sual si le tu chun ahcun zaangfahnak te van ka sum piak dingah nawl kan duh hna. Kan hmuh sual cikcek ahcun kan ṭhangh te ko lai timi hi warning kan pek ciami hi a si. A ruang cu kan tuah sermi hi Bawipa caah a si, a nungmi Pathian bia ngaih ding ah khan a si i a phung men si lo caah khan si. Nangmah caah siahernak ke ka van chimnak bia kha si maw? Sile tutan crusade ṭhanghphawhnak program zan thum chungah hin Thiang Thlarau rianṭuannak le thlarau kong deuh hi tam nawn te ka van chim. Tuchun zong Pathian thlarau kong he pehtlai in thawngṭha kan hrawm ṭhan ṭhiamṭhiam rih lai. Ruah lo piin nan Khrihfabu ka van lut i ka hin a tlangtar bulletin zongah khin ka van hmuhmi cu pakhat le pakhat i daw u timi Johan hlei nga relnak 12 chung ta khi ziah tuchun kaa timhmi Pathian bia he ai tlai ngai ko hi ta. Anmah bulletin an tlangtarmi maw charhnawh in maw ka rak i tim rua tiah cheukhat an ruah sual lai ti bantuk zong ka lung chungah khin um i khi dawtnak kong he pehtlaihmi kha a si. Bawipa kan Pathian tu lawmhter i zuam hna u sih. Pathian lungton nun ngei hna u sih law Jesuh tu dawt hna u sih timi cu a tlangtar lei he khan tuchun ah Pathian bia kan ruat ṭi hna lai. Bible an ken si ahcun Efesa a ngan pali relnak 27 in rel a dih tiang ka rak rel lai maw? Efesa a ngan pali relnak 27 in relnak 32 tiang si lai. Efesa a ngan pali relnak 27 in 32. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Fir a hmangmi kha fir ti hlah, fir ti hlah seh. Amah ca i ding tein pawcawmnak caah le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh. Ka zawn ah hi rianṭuan dingah Bawipa nih pawcawmnak caah vawlei cung khuasak tintuknak caah cun rianṭuan a hau bak timi khi khi a von langhter i khi kan hmuh khawhmi cu. Cun Thessalon cakuat chung zongah a ṭuan lomi cu a tha thumi cu ei ve hlah seh ti. So cu nih a langmi cu vawlei cungah cu um sawsawh cu a ngah bak lo, pawcawmnak caah rian pakhat cu ṭuan a hau bak timi a fian. Nain cu rian kan ṭuan tikah a rian ca bakin nun hnawh ding zong a si fawn lo timi zong hmundang ka dang ah tampi a lang chihmi kan hmuh khawh. Cun relnak 29 ka von peh lai. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi a theihmi thluachuah van luh van luh a petu ding bia lawng kha hmang u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian in an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu cu thlarau cu a si. Lungthli in i uamnak le thinhunnak le innpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpamh ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian in Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pakhat le pakhat cungah khin huatnak lungthin ngeih loin biadawh biaṭha tu chim u law Thiang Thlarau tu lawmhter i ngaihchiatter hlah ti biafang dang a chim si le Thiang Thlarau lawmhter u ti he khan ai khah ko. Bawipa ta na si cang ti hmelchunhnak ca hmanung bik ni tiang in amah Pathian ta na si hmelchunhnak i an pektu Thiang Thlarau a ngai va chiatter hlah ti. Ka zong ka von thok lai i Pathian nih an pekmi Thiang Thlarau hi hmanung bik ni, a donghnak bik ni, Bawipa hmai na dir ni tiang in Pathian ta na si ti langhternak ca an pekmi thlarau hi zeitik hmanh ah chuahtak an hmang ti lo tinak cu a si. Khamhnak na co hnu ahcun Thiang Thlarau na co taktak hnu ahcun Bawipa hmai na dir ni tiang a si i cucaah na co ciami Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah chuahtak a hmang ti lo. Cuti si ahcun cheukhat minung pawl Khrihfa biaknak in biaknak dang a ṭhial ṭhanmi pawl khi teh ka chim khawhmi cu thlarau an rak co taktak lo tinak cu a si. Thlarau co loin thawngṭha chim khawh a si, thlarau co loin pastor ṭuan khawh a si, thlarau co loin evangelist missionary zong kal khawh a si. Kawlram zong an tampi Khrihfa biaknak an rak lut ta, thawngṭha an chim, tlawmpal ah anmah Buddha biaknak a kir ṭhanmi pawl an tampi. Cu pawl cu Jesuh Khrih thlarau an rak co taktak lo, Thiang Thlarau an rak co lo i Khrihfa timi biaknak chung i rak luh sawhtu, rak luh men kha an rak si timi a fiang ko. Nain Bible kan zoh tikah Thiang Thlarau kan co taktak hnu ahcun cu Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah kan chungah chuahtak a hmang ti lo i sualnak kan tuah zongah a kan chuahtak hlei lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa duh lo ning kan um si ahcun cu Thiang Thlarau cu Pathian Thlarau cu a ngaih a chia. Kan palh tikah kan sual tikah a ngaih a chia. Bawipa ai lawm ti lo. Cu kan nunzia ruangah hin Pathian a lung kan ton ti lo. Bawipa a lung na tonter. Pathian fa taktak a simi thlarau a co ciami pawl hi sualnak chungah nuam takin an um kho bal lo. Chunglei ah caktu thlarau a nei peng ruangah cu thiang thlarau nih Pathian thlarau nih cun ka fanu ka fapa hitihin na um awk a si lo, hihi na chim awk si lo, hika hmun na kalnak ding si lo, na tuah ding si lo tiin a kan cak i warning a kan pek ruangah mah ca Pathian fa taktak thlarau neih ciami pawl cu sualnak tuah bu in siarem tein an lam a tluang bal lo, an nun kho bal lo na a ruang cu Pathian thlarau ruangah khan a si. Cu Pathian thlarau cu a ngaihchiatter hlah a ti. Cu nih a langmi cu Thiang Thlarau a sining pawl hi a tam tuk. Pathian, Pa Pathian siseh, Jesuh Khrist siseh, Thiang Thlarau siseh, an pathum in vawlei bia ka hlan ka chimh si ahcun emotion, feeling, duhnak an nei ve dih. Will zong an nei ve. Zeicahtiah pakhat an si ve caah Pa Pathian zong duhnak a nei, Jesuh Khrist zong duhnak a nei, Thiang Thlarau zong duhnak a nei. An i lawm khawh bantuk, an ngaihchiat bantuk tein lunglawm zong a hmang ve ti a fiang tuk. Thlarau a ngaih va chiatter hlah ti khi a ral a ral kan ka ti lai ma opposite sullam cu thlarau a ngaihchiatter hlah ti ruangah thlarau lawmhter u timi a sullam kha a lang chih ko. Mah caah thlarau co ciami Pathian fale nangmah le keimah caah kan rian a biapi bik number one cu Pathian lungtonhter ding hi kan rian bik a si. Zarhchia kan rami, thawhlawm kan pekmi, Pathian kan biak, cheura cheukhat kan pek, hi vial kan tuahmi hi Bawipa lungtonnak ding caah a si. Thlarau thianghlim lawmhter ding ah khin kan i timhmi lawngte a si. Sihmanhsehlaw cu kan tuahmi vialte hi Bawipa duhning in a si lo ahcun, Bawipa ai lawm lo ahcun, Pathian a lung kan tonter lo ahcun te pakpalawng bantuk ah a cang dih lai. Minung le minung hmanh hi von zoh u law, minung pakhat lungtonter kan i zuam si. Ka duh lomi cu rawl ei le din kong ah ti bia si maw, a chauh caw saphet ti bantuk, nga car non te riu ti bantuk, arsa a chauh cu ka uar bak lo, ka ei kho lo cu si lo nain khi hmeh dang um ah cu hmeh dang ka thim deuh nain ka inntek pa kha nga sa car non te riu mi a uar tuk. Ani nih le muing kha a duh tuk lo, kan i kalh cang. Cubak cu kei nih le muing kha, kei cu muing kha ka duh ngai ka van ti, ka breakfast ca ka van ti. An ram ah cun Lai dawr um ve lo i mah tikah a thiammi te kha van chuah an pa kha thin hun cang. Muing kha timi hi cu minung rawl si lo ti, ei ding ah ruah bak lo e. An nu he fak tuk an i si. A uar tukmi ngacar riomi le cu ka uar lo tukmi bak kha rak dak a ka timh le cu bak cu an nuva khi tlawmpal an i rem pah ti lo. Ka point cu von zoh law, amah nih a uar tuk nain kei ka duh ve lo. Pathian na biak ko a hmaan, hi vial na tuahsermi hi Bawipa lungtonnak ding caah a si. Zarhchiat biak na rami hi Bawipa lungton ding a si. Bawipa lungton ding in nai timhmi hi nangmah duh ning tein na kal a si ahcun Bawipa ai lawm hlei le lo. Nangmah siarem ning in Pathian na biak ahcun nangmah tu cu naa nuam ko lai e. Nangmah tu cu nai lawm ko lai nain Bawipa ai lawm hlei lai lo. Thlarau ai lawm hlei lai lo. Cucaah hin minung cheukhat Pathian kan biak timi hi Bawipa tu lungton i timh loin kanmah siarem ning le kanmah minung duh ning le minung mithmai zoh ning le silole Khrihfabu hruaitu te mithmai zoh ning in a kalmi kan tam tuk. Ka lungchuak lio tiah tunai ah ka van uar tukmi zohchunawk tlak pakhat te nan tuahmi cu zoh law bulletin ah a herh ning tein van thlenmi hi si. Kha ve bantuk lako nun real life nifatin te kan nunnak ah hin a herh ning in Bawipa duh lomi kan tuahmi kan theih si ahcun Bawipa duhnak kan van theih le cangka in thlen bak ding si cu. Na minung tampi cu cu thlen nun timi hi an kan harh bak ko. Laimi tampi hi thlen zong aa timhmi kan tlawm. Cun thlen ding zongah khin khi a ruahmi zong kan tlawm ngai. Chimh len zongah cawnpiak len zongah cheukhat cu um um an ti i thawngṭha an ngai lio ah cun crusade camp an kai lio le hi bantuk pum lio caan ah an lu te an i su lai, an amen te a ṭhat ko lai nain inn a phan ah cu amah keu peng a si. Minung tampi thlen aa timhmi kan tlawm ngai. Nu le pa hna, thlen nai timh hlan lo chung cu na nunnak in nangmah kel si peng lai. Nangmah siarem ning le nangmah duh ning tein Pathian na biak chung cu zeitik hmanh ah Bawipa na lawmhter kho hlei lai lo. Bawipa na lawmhter lo ahcun nangmah hrimhrim nai lawm ve lai lo. Pathian a ngaihchiattertu cu amah hrimhrim ngaihchiatnak a tong ve. Pathian a lawmhter lotu minung cu amah hrimhrim aa lawm ve bak lo. Cucaah pei family tam tak nihin ah hin chungkhar nuam, chungkhar vanram a co ti lomi an tam tuk cang. Thluachuah co von ti ah hin kan co cio. Cun rian te kan hoi ṭuan cio, dollar kan hmu, inn kan nei, motor kan nei, hnipuan dawdawh kan i hruk kho, ei le din thawthaw kan nei. Taksa thluachuah, vawlei thluachuah ahcun kanmah le tawk cio in thluachuah kan co dih. Sihmanhsehlaw von ruat ṭhan law, na family, na chungkhar chungah hin naa nuam taktak maw? Na fale le nangmah kar ah, nu le pa hna nanmah kar ah hin chungkhar nuam taktak nan co maw? Nu le va kar zongah hin nan nuva kar i nan i hawikomhnak, nan relationship hi na diriam in na lung a hmui maw? Ah, kan nih family cu chungkhar nuam bak kan si. Zei buainak mah a neimi family kan si lo. Healthy relationship ngeihmi chungkhar nuam kan si ko a ti ngammi kut von thlir u ti selaw a kut thlir ngam dingmi kan tlawm ngai lai. Chim ngam lomi, chim awk ṭhat lomi chunglei ah chungkhar buainak tampi a neimi lawng te kan si te. Zei ruangah? Pathian nih a kan umpi lo i Pathian nih thluachuah taktak a kan pek lo ahcun chunglei ka ti bia si lenglei ko kan chim lo taksa thluachuah le vawlei thluachuah tu cu tam nawn te kan co cang nain thlarau thluachuah chunglei nunzia thluachuah a takin Pathian duhning tein a comi kan tlawm tuk rih. Nu le pa hna chim ka von duh cemmi cu tunai kan von relmi chung zongah hin Bible chung kan von zoh tikah hin kan lenglei nunzia hnakin Pathian in chunglei lungput nunzia khi biapi deuh ah a chimhmi cu a si. Lenglei nakin chunglei nunzia, chunglei character, chunglei lungput kha a biapi deuh dakaw. Lenglei tuahsernak zeitluk in ṭhat ko hmanh sehlaw chunglei lungput a hmaan lo a si ahcun kan theih cio ko. Tahchunhnak, na fanu na fapa nih na bia cu an ngai. Ka fa inn hmun phiah na von fial silole inn rak thianh tuah von ti i na fa nih na fialmi cu a tuah ko nain inn puan bu in a ṭuan ahcun hmur bo bu in a ṭuan ahcun nai nuam ma? No, nai nuam lo, right? Voi tampi kan ton bal cio ko kha. Kan fale an thinhun, kan bia cu an ngai ko, kan fialmi cu an tuah ko nain inn puan thinhun bu bakin an ṭuan ahcun nu le pa kan i nuam lo. Kei zong si ve ko, ka fale nih ka bia an ngai ko. Ziah hitin tuah kan ti ṭhan lengmang ko. Tuah cu an tuah ko nain kan i lawm hlei lo. Cucaah zeidah na tuah timi nakin na tuahmi hi Bawipa duhning te na si maw? Thawngṭha chim dawtnak kong kan chim ko nain huatnak thinlung le mi rem lonak lungput, mi tihnawhnak lungput pi he chim ahcun te theih pah khawh dak si cu. Ka chim tawnmi hi si. Minung cu chim lai inn kan zuami saṭil pawl zong, chizaw le uite pawl zong anmah a dawtu hi an thei dakaw. Cu ve bantukin nang zong hi aho nih dah an dawt, aho nih dah an rem lo, aho nih dah an tlaihchan, aho nih dah an tlaihchan lo timi hi nangmah he ai naihniam minung ah hin nan theih pah ko lai. Eh, ani hi cu a ka dawt taktak mi si lo. Ani hi cu tiah khan nan i theih pah kho ko. Cu ve bantukin ah anni family cu anni ani nih cun a ka dawt tuk, a ka tlaihchan tuk, ani nih cun a ka zaangfak tiah hngalh khawhnak feeling hika ah kan nei ko. Bia chim zongah hin dawtnak in chim le dawtnak tel loin hnahchuahnak le zerngeihnak le remlo pah in chim hi aa theih kho tuk. Kan fale ciuciu zong cu ve bantuk kan fale zong nih hin nu le pa nih fial chom rong ah si lo anmah lungthawh tein e ka pa thil na ka cawk piak ca kaa lawm, ka nu hiti na ka tuah piak ca kai lawm ti anmah lungthawh tein ka fale nih rian an ṭuan tikah ah aa nuam taktak si. Amah lungtho tein ka fanu te kum li le kum ruk pahnih ka nei i amah lungtho tein kheng hna an von ṭawl ṭawl caan te an ve cu kan fial ruangah si lo. Anmah lungtho tein an kan bawmh ah hin kan lunghmui kho tuk si. Hau cio paoh cu experience nan nei cio ko lai. Cucaah hin zeidah kan tuah timi nakin zei bantuk lungput in dah kan tuah timi hi a biapi. Na lungput a hmaan maw? Cu ve bantukin Pathian kan biak tik zongah Pathian nih na tuahsermi na lenglei kha si loin na chunglei lungthin kha a si. A ṭha tukmi hladawh cu lawmnak thlam ka lung chungah a um tiah hladawh hla ṭha cu na sak nain inn puan bu in na sak bal caan um ṭheo ko lai ka zumh ko. A hleice hruaitu ka si caah a caan caan ah hin ka pa tuk rak ṭuan lio zongah seh kan hruaimi ministry kong ah siseh maw kan bia ning tein mino hna nih an hruai lo tikah example ka hoi chim ta tuah lai kha mino nih hin sakat tawi naw tein worship a von kai asilole jinbawng mi tlekpi he kan worship a von kai tikah hin ma cu bak kha kan zoh cang cu example si maw a tak si ka ti duhnak si lo na ka nih cu lawmnak thla tiah na hoi chim ko nain na lung chungah hin a saket tlek a bawng mi tlekpi kha um cang caah nai lawm bak lo timi kha Pathian na focus kho ti lo. Na focus mi kha minung kha si cang tikah na lungthin ah in puannak aw si lo le remlonak maw thinhun bu phin maw um cang tikah zeitin man in Bawipa kha ding tein focus in na thangṭhat kho ti lo. Na ka nih cun hla a sa ko nain na lungthin nih khan Bawipa thangṭhatmi si ti lo kha kha. Cucu zarhpini lawng a si lo. Nifa tinte kan tlawnlennak nun ah khan si. Nu le pa hna Bawipa lungton timi thlarau lawmhter nun hi zarhpini Sunday service nazi pahnih chung te lawng a si lo ee. Zeicaah tiah cun kan nun hnawhchanmi kan nunnak taktak hi nazi pahnih lawng si lo cu Monday to Sunday te ko seh 7 day a week nikhat ah ni zarkhat ah ni sarih a um nikhat ah nazi 24 um. Cu zarhkhat ni sarih chungah zarhpini ah hin nazi pahnih chung zeitluk in ṭha tein a um zongah Monday to Friday ah khin zu kan din peng ding a si ahcun Bawipa ai lawm lai maw? Lawm hlah. Biaknak taktak timi hi biakinn chung nun lawng a si lo. Nifa tein kan tlawnlenmi kan nunning na lifestyle kha na biakmi cu a si. Na lifestyle kha na kaw na biakmi na biak biaknak taktak Bawipa lungtonmi biaknak. Cheukhat cu Pathian kan bia ti an ruah nain a nazi ṭem te lawng Pathian kan biak. Monday to Friday ahcun thil dang a biami kan tampi. Bible nih chimmi biaknak hitin a chim hakaunak hi siasal biakning phun khat a si ti. Efesa ngan panga relnak pathum zongah khin a chim. Cun Kolos a ngan pathum relnak panga zong khin a chim. Hakaunak hi siasal biakning phun khat a si. Cun tawite a rang na ka va chim la zei khi dah hakau a si. Hakau timi cu kan duhmi ngeih ciami ah ngeihchap kan duh ngeihchap kan duh kan ruah lengmang i cu kong motor na cawk khawh hlan ah motor kong lawng te na ruah peng a sen maw ka cawk lai anak maw ka cawk lai Thura maw ka cawk lai Lexus maw ka cawk lai Honda maw ka cawk lai tiah a motor kong lawng kha na ruah peng i na i pa zongah rawl na ei pah zongah rian na tuan pah zongah bia na ruah tik zongah khin cuticun motor kong lawng te na ruah tikah khai motor kha na sia sal ah a cang cang. Mah caah na ruah lengmangmi thil hi na siasal a si. So siasal cu zeidah a si? Nunnak ngei lo thil paohpaoh hi siasal a si. Atu minung tampi nih kan ruah tawnmi hi nunnak ngei lo dawkaw a si deuh cu. Pakhatnak, tangka kan ruah tuk, right? Tangka zeitindah ka hmuh lai? Tangka hmuhnak caah zeitindah ka um lai? Tangka hmuhnak caah kan zeidah ka ṭuan lai timi hi tangka kong hi a ruah deuhmi kan tam tuk. So tangka a ruah pengmi minung a siasal ah tangka a cang. Phone lawng te a ruah pengmi minung a siasal ah phone a cang. Na ruah pengmi, na tlaihchanmi hi na siasal a si. Kannih zumtu nih Khrihfa nih kan ruahmi cu a milem siasal hmai i Kawl pawl nih taru tiah va i biak thengmang lawnglawng hi maw siasal biak ah ruat lai. Khatu cu minung nih chimhmi, minung nih a relmi siasal biaknak ti kha si. Nain Bible nih Pathian nih chimmi biaknak siasal biaknak timi cu na ruah lengmangmi, na tlaihchanmi kha na siasal a si. Philh khawh loin na ruah lengmangmi, kaltak khawh loin na tuah lengmangmi khi na siasal a si. Zu deng lengmang, zu a din lengmangmi pa ca a siasal cu zu a si. Hnipuan a uar tungmi nu ca a siasal cu hnipuan a si. Mah ca hi Pathian min hmuh ah indirect in ka ti bia si maw? Indirect in siasal bia mi lo ti a si. Na tlaihchan tukmi na siasal a si timi Bible nih chimmi cu a si. Zohca zarhkhat ah cawn ninga ninga chung zarh cawn nikhat in cawn ninga te ninga chungah hin thil dang kong lawng te kan ruah i cutikah zeitindah me zarhpi ni nazi pahnih ṭem chungah hin Bawipa a lung kan tonter khawh lai. Biaknak taktak hi nifa tin tein kan zulhmi lam cu a si. Cucaah pe tu nai ka van relmi ah khin khuachia caan ṭha pek hlah u a ti. Nihin ah hin minung tampi khuachia caan ṭha pekmi an um. Cun a tanglei kan van relmi ah khan innpuannak, thinhunnak, lungthli uamnak te hna, cun i huatnak te hna, vawlpamnak te hna, cu bantuk khakha vialte zei a si, chunglei in a rami pawl a si. Cu nih cun kanmah lungduhnak caan ṭha kan pekmi a si. Cun tlawmpal relnak 30 a van chimmi cu Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah ti. Satan kong tlawmpal a chim. Cun kanmah minung lungsinak kong Pathian duhlonak a van langhter, Thiang Thlarau, Pathian Thlarau a van langhter. So phun thum a um. Nifatin te na nunnak ah ahodah caan ṭha na pek i ahodah lawmhter nai zuam timi hi tuchun ah hal kan van duhmi cu a si. Satan nih a lamkip in an tukforh te lai. Na uarmi hmangin, na tlaihchanmi le na thazaang dernak na duhmi thil hmangin an in hlen te lai. Satan hlennak tangah na um i Satan tukforh ning tein na duhmi thil na tisa duhnak na zulh lengmang si ahcun Thiang Thlarau Pathian a ngaihchiat ko lai. Cutikah khuachia cu ai lawm ko lai cu. Cawn nikhat in niruk chungah zarhte ni tiang Satan duhnak tuah riangmang in zarhpini nazi pahnih te hi Bawipa duhnak, Bawipa lung na tonter kho lai tiah maw na ruah? No, si lo. Pathian lungton timi hi zarhpini service chung lawng si lo, nifa tinte kan nunnak ah a si. Nifa tinte kan nunnak ah Bawipa duhning te kan nun lo ahcun zarhpini nazi pahnih te pumnak tlamtling te na rak i pum khawh zongah Inn na ṭin lai i inn na phan tel na tuah tawnmi na tuah ṭhan ṭhiamṭhiam lai i na taksa duhnak kha caan ṭha na pek lai i khuachia kha caan ṭha na pek lai i cu tikah thlarau a ngaihchia te lai. Pathian ai lawm ti lo i Pathian lung na ton ti lo si ahcun khua awng na tong ti lai lo i vawlei thluachuah cu na co lai nain inn ṭha pi ah nan um nain lung na theihnak in nan khat te lai. Rawl thaw cu nan ei ko nain nan kaa thaw ti lai lo. Ihkhun ṭha ṭha nan in nain man nan miku a thaw ti lo. Ni puan dawhdawh cu nan i hruk nain na lungthin ai dawh ti lo i lawmhnak um kho ti lo. Lungretheihnak, buainak le i siknak le sivangnak lawng tein khat peng ko. American phan cangmi Laimi tam tam chungkhar a buaimi kan tam tuk cang hi. Chungkhar a buaimi kan tam. Zei ruangah Bawipa a lung kan tonter lo caah kan si. Nu le pa hna ka ruat tawnmi cu te kan tuahsernak pawl hi Bawipa tu lungton i tim loin minung lungton a zuammi kan tam taktak a si. Hiti ka van chim lai donghnak lei kal ah maw donghnak lei caah khin Lai le ka va tlawng lio ah khin ka tlawng lio ah khua pakhat ah crusade ka tuah i cuka khua hna nih cun eh nihin i kan khua Winji pawl 2019 hlan kong ka chimmi si 2016 si rua sorry 17 si tuchun i kan khua ah Kawlram uktu Winji pawl an ra te lai i mah ca hi chun ah hin don a hau. Mah ruangah vun kan theithiam ko tiah khuabawi pawl le nawlngeitu pawl nih khin kei kha USA va tlawng ka si ve tikah upat a kan pek i cuti a kan nawl. Ah, ka u le ka pa le hna kan theithiam tuk. Nan herhmi nan ṭuan nganmi tuan ko a poi lo. A ruang cu Winci pawl an lung ka tonter kan tonter a si ahcun cu Winci hna nih cuka khua cu miu zong pek khawhmi si maw hlan lio kong kha. Le mah ca khin eh tiah Winci pawl lungton dingin Winci pawl an ra. Sunazi pakhat cheu hrawng an rak phan i motor panga ruk hrawng an rak lut khua chungah cun cubak cung lai lei cu nan theih cio bantuk tein cawng sia siama te pawl lai thuam he uniform he angki rang le angki hnising te he an don hna, an lam hna, phun phun tein khuabawi pawl zong pa pawl zong a phunphun i winci pawl kha an don hna i sunglawi takin niling lakah lamthlang ah motor von kal tikah Laili lam cu nan theih bantukin motor a kal ahcun lei a khu cu ma cu lamthlang lam pawng ah khin winci pawl don ah khin cuticun niling lakah an lam hna i sunglawi tein upat an pek hna. Winci pawl an lung an tonter a si ahcun an khua cu miu zong hmuh lai. Thil ṭha bak si hmaan ko eh. Kha kai poisak bak lo cu herhmi si vawlei cung thil tuah ning ah. Cu winci pawl an rak lut lio ah biakinn hi motor lam thlang a si caah biakinn hmai cu an dir cio tikah kan cawnpiak hna ma ni chikkhat te cu kan hei kan hei dir ta, kan hei ngak ta kan ti lai cu winci pawl an kal tiang kha winci pawl an kal i an riaknak hmun van phan hnu ah cawnpiaknak cu kan peh ṭhan. Cu zeihmanh poinak um lo. Nain kai poisakmi cu khai winci hmai ah a lam lengmangmi upa pawl Lai lam cu nan theih cio bantuk a phunphun te maw mah le kalchia kan nei cu khan cuticun niling le leikhu lak i lamthlang ah a lami kan pa le pawl nih winci lungton dingin ai zuammi kan u le pawl nih cu zan pup ah cu an rak ra i Bawipa thangṭhatnak ah kut an beng tikah Bawipa thangṭhatnak ah cheukhat cu an tha nuamnak te an kut an thlir an lami a hmun hmuh tikah winci mai a lami kan u le pawl nih hey hey lam hlah u te. Wow te. Zia ka lung chungah ka mitthli tla. Zia ka u vawlei winci pawl hmanh pe lungfon ding in nai zuam i vawlei winci nih a lung na tonter khawh si ahcun cu pa nih cun nan khua ca thil ṭha tampi tuah piak khawh ti ruahchannak in minung hmanh lungton nai zuam si ahcun khannak in van le vawlei sertu zeizong vialte a neitu Pathian a lung na tonter si ahcun winci nakin nan khua nangmah ca na Khrihfabu ca Bawipa nih thluachuah pek chin lai cu. Bawipa cu lungton i timh loin vawlei minung tu cu lungton tim ai zuammi Laimi kan tam tuk. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Nu le pa hna, Thiang Thlarau lawmhter nun ngeih a biapi tuk. Bawipa lungton hi pakhatnak si. Bawipa a lung na tonter, thlarau na lawmhter a si ahcun na kalnak kip ah, na umnak kip ah, na tuahsernak, na ṭuannak kip ah Bawipa nih thluachuah an pek lai. Bawipa mithmai ṭha na cungah a tlang te lai. Favor of God timi Pathian mithmai ṭha hi dollar in cawk khawh a si lo. Cu nun cu a takin atu ka teh cang. Keimah hi vawlei fimthiamnak le hawi he ta si ahcun patling lo bak ka si. Holh lei zongah ka tlinh lo, cawnnak lei zongah ka tlinh lo, a zei lei paoh te ah mi ka tluk lo nain Pathian mithmai ṭha anmah nak in ka hmuh ve. Cucu Pathian zaangfahnak ruangah a si. Mah ca nihin ni tiang i kai zuammi cu minung lungton a si lo, Pathian lungton hi a si. Bawipa a lung na tonter ahcun te Thiang Thlarau na lawmhter a si ahcun khuaruah har bak in Thlarau nih hin an umpi lai i na tei khawh lomi teinak an pek lai. Na kalta khawh lomi kalta khawhnak ṭhawnnak an pek hna lai. Hallelujah. Thlarau a ngaihchiatter khotu hi midang si lo nangmah na si. Cu ve bantukin thlarau a lawmhtertu hi midang a si lo nangmah ṭhiamṭhiam na si ve. Na nunzia ruangah, na lungput ruangah le na chimmi bia ruangah, na tuahsermi ruangah Bawipa a lung a lawmh bantukin a ngaih zong na chiatter khawh ve. Tati ka van khan lai, ka van detail ta lai. Ka van dir te cang lai maw? Minung hi kan i lawm a si ahcun cu kan lunglawmhnak cu te i sum a ngah lo. Kan nih a chuak ah hin nih chuak ko bu i sum zongah kan ni ṭhiamṭhiam ko rai sum khawh si lo. Kan ngaih a chia i kan dawt tukmi hna nih an kan liam tak si ahcun i sum zongah a ngah lo mitthli tlak ṭhiamṭhiam a si. Mah caah chunglei feeling emotion vialte hi lunglawmhnak ngaihchiatnak thinhunnak timi chunglei in a rami a si ruangah i sum a ngah bak lo. Sum khawhmi tete cu a va um ve ko nain a tak in a van cangmi pawl cu sum khawh si ti lo. Pathian kan thangṭhat timi le Bawipa sumpa kan pek timi zong hi chunglei in a rami deuh a si. A phung men in biaknak tuah si lo in tahchunhnak thangṭhatnak hla kan sak timi thangṭhatnak hla timi cu lawmhnak si cu. Cu lunglawmhnak ruangah Bawipa sunpar pek a si cu. David cu siangpahrang ah cawisantu Pathian a si ti ai fiang ruangah a thazaang dihlak in salnu le salpa hmaiah Bawipa hmaiah a laam timi Bible chungah biakam hlun ah kan hmuh. AG a si ruangah si lo, a bu hi laammi bu a si ruangah si lo, a zei bu ma si lo David hi. Nain a tha nuamnak cu Bawipa hmaiah a langter. Ka point cu minung hi kan tha a nuam i kan i lawm ahcun kan mithmai le kan pum zongah hin reaction timi hi a ra ko. Thupi kho bak a si lo. Cu ve bantukin Thiang Thlarau hmai zongah thlarau lawmhter nun zong hi cu reaction he cun ai tlai pa. Hiti tein ka van hrilhfiah lai i na van fian deuh lai. Kan nu ka rak herh lio ah hin thlaruk chung bak ka herh i a fawi bak ve lo a ruang cu amah hlan ah ṭuaimi ka rak nei i cupinah anmah khuami pawl nih hin ka kong hi ṭhalo lak tein a nu le pa sin an rak chim tawn. Pa te hi zutama a si, Malaysia puaisa inn ah um, inn man pe bal lo, mi hrokhrawl a si. Cucaah ka credit ṭum tuk lawlaw tikah hin a kan duh bak ve lo. Nain ka rak dawt tuk ve kan nu kha. Ka rak uar tuk ve tikah a dawtnak co dingah kai zuam ve. A lam kip in thlaruk chung bak ka helh ko. Ka si khawh, ka power vialte ka hmang dih. Zing fate te an inn hmai ah ka va phan, motor bus phan hlan ah, siang bus phan hlan ah an inn le kan inn hi minute 35 ai hlat. Ka va dawn, Starbucks hi ka put lengmang keimah ruangah Starbucks suai thai. 2007 8 lio kong hi si. Cuticun ka herh i a kan ṭhial tak cang lai tiah ka van theih i thlaruk chung ka helh hnu ah khin Washington Seattle ah khan thlakua an um. A pa le nih a nu le rian an hmu kho lo caah a ṭhial tak dingmi hi ka thinphan mi si lo. Ṭhialnak khua hin vai amah he dabo tu mi pa a rak um. Cucu ka thinphan mi cu a si. Zeikhum siah Zeikhum siah na ka dawt le dawt lo tal hi cu a phi theih theih ta seh law ka lung kai sak ko lai ka ti i a kan ṭhial tak lai thlakhat duh zarhpi ni ah pum lio bak ah a rak chuak van ṭhat ka ti. A rak chuak bak cu a kut cu thap ti ka von tlaih zubun kal do sera ṭhutdan na ka ṭhutter ṭhu ta law ka bia hal mi von ka leh ka ti. Pate ka pa nih hin a von theih lai ka ningzak ti na pa le pa lo ka buai lo kan hal mi leh ta ka ti. Na ka dawt maw dawt lo ti a phi ka hal. Biakinn chung i phi hal mi keimah lawng si men la ka zuam. Le donghnak ah cu ka thlah daw ti lo ti van theih tikah hin ningzah nawn te min hmai san nawn te kan dawt tuk ve tiah khan a von kal le a kan nuap te ka lawm ni thlaruk chung thlaruk chung bak ka rak helh i theih ka duh tukmi bia ka von theih bak cu te kai sum kho bak lo. Ka lunglawm tuknak ah biakinn chung si nain ka au ko. Yes! Ka von au i a thang tuk sual rua ka au mi kha. Pastor cu pastor pa pulpit cung thong chim lo bak a van thei le pate yang si cang ka ti. Siapa zei ma si lo te ka au than kan biakinn kha a fa pa te kan mah bantuk ngan pi cu si lo. Chim duhmi cu reaction. Theih ka duhmi bia kaa khat te ka van theih tikah kai sum kho ve lo. Lawmhnak cu a rak lang. A rak lang tikah ka reaction cu lenglei a lang i ka mithmai zongah a lang, ka kut ka ke zongah a lang, ka bia zongah a lam kip in a lang. Cu ve bantukin Bawipa thawng i thluachuah kan co tikah kan dawtmi Jesuh he biakinn kan ra i hawikomnak kan tuah tikah kan reaction cu lawmhnak mithmai kan mi sawh awk bak si cu si lo maw? Khuaruah har bakin biathli biathuk a kan cawnpiak tikah Bawipa thawng in a si ruangah Bawipa i lawm ding si cu a thawngṭha chimtu pa lawmh hnawhmi ka timi si lo. A hmangtu Thiang Thlarau, a hmangtu Pathian kha rak lawmh hnawh ding a si cu. Mah ca pei cheukhat cu an ti tawnmi hi si. Nangmah kan ti hnawhmi si lo maw? Laimi hmai ah thawngṭha chim cu a ti. Thingtan le lungtum hmai thawngṭha chim a lo a ti. Lawmhnak kong chim zongah ni bal lo ti. Ngaihchiatnak chim zongah ngaihchia bal lo. Lungtungpi cawl lo bak ṭhut bantuk ṭhut ka zoh peng a ti. Cucaah cheukhat cu an fian i Thiang Thlarau nih a hmang, Pathian nih a hmang ti a fian tikah Bawipa an lawmh hna i kumhnak an bengh, Hallelujah na an pek, thangṭhatnak bia an chim, sunparnak an pek, Amen na an ti. Cucu a minung lawmh hnawhmi si lo, a hmangtu Pathian khi a si. Na pawng ṭhumi te kha a donghnak vi voikhat te von ka hal piak. Na ka zoh ah hin a lawmhmi ka lawh maw von ti ta. Cucaah nu le pa hna, Thiang Thlarau lawmhter nun a nei i a kal hlanmi cu ti nikhat nu nikhat a nunnak ah Bawipa mithmai ṭha a lang i Bawipa ai phuang chinchin i chungkhar nuam chungkhar vanram an co chinchin. Hallelujah! Mah ca thlarau lawmhter i zuam chin hna u sih. Thlarau lungton Pathian lungton i zuam hna u sih. Bawipa a lung na tonter i thlarau thianghlim na lawmhter a si ahcun khuaruahhar bak na nunnak ah Pathian ai phuang chinchin te lai. Nan fale cungah, na nupi, na pasal cungah dawtnak na nei chinchin te lai i pakhat le pakhat thleidan lomi Pathian in a duhmi dawtnak tling taktak na nunnak ah a rak lang te lai i chungkhar nuam, chungkhar vanram nan co chin te lai. Pathian nih an duhpiakmi nutling patling ah nan cang te lai. Tuzan a tang rih caah tuzan ah detail in thlarau lawmhter nun pawl hi pakhat hnu pakhat kan ṭial piak lai ka von point out te lai. Bawipa lungton a duhmi na si ahcun thlarau lawmhter nun ngeih na duh i Jesuh nih a kan dawt i nunnak pek in vailam cungah a thi i Jesuh Khrih cungah dawtnak in nun na duh i Pathian lungton na duh si ahcun tuzan rak ra ṭhan. Naa ngaichih bak lai lo. Pathian bia nih nan dihlak cungah thluachuah pe chin ko seh. Ka lawm.